Cześć, witaj z tej strony agent specjalny Grzegorz Kusz. Witaj w kolejnym moim odcinku. Tym razem, jak widzisz, w nowym miejscu, w nowym studiu. Nawet położono tutaj mądre książki, żeby robić dobre wrażenie, więc muszę się postarać. Jaki dzisiaj odcinek? Dzisiaj Q&A, finanse, czyli pytania widzów, Twoje pytania, być może również pytania osób, które oglądają. I poukładałem, bo tych pytań jest bardzo dużo, więc poukładałem. Dzisiaj będzie o finansach. Pytania szczegółowe, nieszczegółowe. Zaraz zaczynamy. Gdzieś tu miałem ściągę, żeby było mi trochę łatwiej. Ściąga. Jakaś taka ściąga jest, ale to chyba nie to. O, jest. Ok, także ściąga mi pomoże. Mam tutaj pytania w komputerze, więc gotowi? No to lecimy. Pierwsze pytanie. Jak zostać milionerem? I dlatego też ta ściąga, bo to pytanie jest bardzo, ja już je wcześniej przeczytałem, więc ono jest bardzo długie, obszerne, więc myślę, że warto troszkę obszerniej do tej odpowiedzi podejść. Generalnie, kim jest milioner? To jest też takie pytanie, myślę, że bardzo nieuniwersalne, bo każdy to pewnie inaczej odpowie. W Polsce mamy 35 000 osób, które są uznane jako milionerzy. Co to oznacza? Oznacza to nic innego, jak osoba, która zarobiła w ciągu roku i opodatkowuje w danym urzędzie skarbowym swój zysk 3 milion złotych w ciągu roku. I to jest w Polsce milioner. Ale teraz pytanie, czy ktoś, kto ma milion i ktoś by mógł go nazwać milionerem, to czy to jest osoba bardzo bogata według Ciebie, czy według mnie? No według mnie nie, bo 1 000 000 złotych dzisiaj, powiedzmy sobie szczerze, czy to jest dużo, czy nie. Ja uważam, że w dzisiejszych czasach to nie jest już tak dużo jak kiedyś. Kiedyś ktoś milioner, no to uważany był za bardzo bogatą osobę, tak się po prostu zresztą przyjęło i tak zostało. A dzisiaj za 1 000 000 złotych jesteś w stanie kupić jedynie mieszkanie w centrum Warszawy, myślę dwupokojowe, bo tam 50 metrów, no 20 000 złotych średnio w centrum Warszawy, takie są niestety ceny. Chyba że w jakimś tańszym mieście kupić sobie ileś mieszkań i wtedy jesteś milionerem, który ma kilka mieszkań. Ale tak naprawdę jaka definicja jest milionera? No myślę, że to jest bardzo ważne, żebyś to zrozumiał i pytanie jakby zostawiam tutaj. Oczywiście też kwestia tego, kto w jaki sposób milionera postrzega. Polacy postrzegają milionera, który ma 1 000 000 złotych lub 1 000 000 złotych na koncie lub po prostu jakieś aktywa warte 1 000 000 złotych, a często mówi się też, że tylko milioner dolarowy jest coś warty, czyli jeśli masz 3,5, 3, 6 czy 7 milionach złotych, no to wtedy jesteś faktycznie milionerem dolarowym i niektórzy tylko takiego milionera uznają. No ale znowu pytanie, czy ktoś, kto ma jakby takie pieniądze, to wystarczy? Czy wystarczy 1 000 000, czy wystarczy więcej? Dobra, co ja chciałbym Ci przekazać w ogóle, co się wydarzyło w mojej głowie kiedyś, jak ja zobaczyłem bogatych ludzi i dlaczego chciałem być bogaty, dlaczego chciałem od tego momentu, w którym byłem, iść do innego momentu. Zaczęło się od inspiracji, czyli zobaczyłem bogatych ludzi i widziałem, że ci bogaci ludzie inaczej żyją, czyli inaczej są ubrani, inaczej jedzą, inaczej spędzają czas, innymi autami jeżdżą, mają inne firmy, generalnie mają inny styl życia. I mnie to zainspirowało. Ja takich ludzi widziałem często na stacjach benzynowych podjeżdżających super samochodami. Podchodziłem do nich, pytałem często, co oni robią, czym się zajmują. Widząc po prostu innych ludzi niż ja, wtedy tych 20 czy 15 lat temu, chciałem wiedzieć, co oni mają, no co oni robią, że są zupełnie inni i inne rzeczy mają. Więc to była inspiracja. Później było marzenie, czyli żeby mieć coś podobnego do nich. Marzyły mi się fajne auta, marzyła mi się w ogóle firma od zawsze, żeby być właścicielem firmy, żeby mieć firmę, żeby mieć coś, narzędzia czy nieruchomości, które dla mnie zarabiają. Ja to raz zrobię tą pracę, a później te nieruchomości, czy moja firma, czy całość zarabia dla mnie. To mi się marzyło. Później był cel konkretny. Właśnie taki, żeby stworzyć firmę związaną z nieruchomościami, która będzie działać na początku w Polsce, najlepiej w całej Polsce, bez jeżdżenia mojego. No, była jakaś inspiracja, potem marzenie i potem cel. To jest bardzo ważne, żeby jakby tą drogę zrozumieć, bo nie da się dojść do milionera, no nie będąc milionerem i będąc średnią osobą zarabiającą i nagle przeskoczyć z dnia na dzień. Nie, to jest droga. Więc tak jak powiedziałem, inspiracja, marzenie, cel, potem są nawyki, bo ta osoba, która podjechała Lamborghini na stację, no to ona jakieś nawyki miała, które sprawiły, że ten samochód pojawił się w jego firmie czy w jego gospodarstwie. Więc jeśli ktoś nie ma nawyków, a ma nawyki, które sprawiły, że jest ta osoba w danym miejscu, no to też trzeba zmienić nawyki i zrobić takie, które sprawią, że ta osoba za ileś lat może być w innym zupełnie miejscu. No i później jest działanie, czyli nauczenie się tych nawyków i wprowadzanie tych konkretnych nawyków w działanie, w życie. Więc podsumowując, jak stać się milionerem? Najpierw warto znaleźć sobie kogoś, kto już jest w tym miejscu, w którym Ty chcesz być. W kwestii wszelakiej, bo nie tylko o pieniądzach mówię, może to być sportowiec,
może to być jakaś osoba znana, może to być śpiewaczka, nie wiem, jakiś łyżwiarz figurowy, może to być właśnie jakiś przedsiębiorca, może to być mentor, który uczy ludzi, ktokolwiek, kto jest wyżej niż Ty, czyli Ty się nim inspirujesz, później marzysz sobie, masz w głowie jakąś Twoją wizję tego, gdzie Ty chcesz być lub co chcesz mieć lub jakie umiejętności chcesz mieć. Później jest konkretny cel, czyli ustawiasz sobie cel, rozpisujesz sobie go na mapie czasowej i wdrażasz w życie, ale po drodze są jeszcze nawyki, których Ty nie masz, no bo skoro tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, to znaczy, że te nawyki są Ci niezbędne, więc dołożenie nawyków i potem włożenie tych nawyków wszystkich, poukładanie ich w codzienną rutynę, w codzienne działanie i to na pewno będzie jakby szło w kierunku stawania się milionerem. To uważam, że to jest ważne. Pytanie, czy ja jestem milionerem? Ja bym powiedział, że nie. Ja bym powiedział, że jestem osobą, która jakby ma bogate nawyki, tak bym już powiedział, bogate myślenie. Kiedyś tego nie miałem i też jakby cały czas się tego uczyłem. I co jest ważne, co mi pomogło jakby być w tym miejscu, w którym jestem, zmieniać te rzeczy, które miałem do zmiany, na pewno otoczenie. Bardzo ważna rzecz, czyli koledzy milionerzy. Pytanie, czy masz bogatych ludzi, czy masz ludzi, którzy właśnie którzy są dla Ciebie inspiracją, którzy jakby mają coś lub umieją coś, co jest dla Ciebie marzeniem lub jest dla Ciebie celem później i chcesz się od tych ludzi uczyć. Jest taki stary cytat, stare powiedzenie, że jeśli jesteś najmądrzejszą osobą w pokoju, to pora zmienić ten pokój. Dokładnie, jeśli jesteś najmądrzejszą osobą w pokoju, pora wyjść i zmienić pokój. Ty masz tak naprawdę szukać kogoś, kto jest większy od Ciebie, wiedzowo, inspiracyjnie, finansowo, bo wtedy będziesz mieć się od kogo uczyć i wtedy będziesz faktycznie mieć kogoś, kto jest dla Ciebie inspiracją, mentorem, od kogo można się uczyć, więc bardzo ważne jest otoczenie. Moim zdaniem nawet najważniejsze. Zmiana tych ludzi, którzy są u Ciebie, czy w pracy, czy w wolnym czasie, czy nawet często w rodzinie. Ja nie mówię, żeby zmieniać rodzinę, ale żeby jakby ten kontakt, no jeśli się da, to troszkę ograniczać, jeśli ktoś Cię ściąga w dół lub nie pozwala Ci się właśnie rozwijać w tych Twoich tematach. Więc pytanie, kto jest Twoim znajomym i potem znowu właśnie te zarobki, miejsca, w których bywasz, nawyki, które masz, które robisz, co oglądasz na YouTubie, co oglądasz w telewizji, jeśli oglądasz, co czytasz, czego się konkretnie uczysz, z kim rozmawiasz codziennie, na jakie tematy przez telefon. Jeśli nawet nie chcesz tego robić, a ktoś jakby Ci wchodzi do Twojego życia z butami, ze swoimi problemami, z tymi swoimi małymi tematami, które Cię w ogóle nie interesują, które Cię nie rozwijają, to jest coś ważnego, co również w nowym roku możesz rozwinąć, a mianowicie jest to asertywność, czyli po prostu odmawianie. Ja to stosuję i trenuję to codziennie praktycznie, mimo że to jest trudne. Kiedyś dla mnie to było ultra trudne, bo chciałem być dobrą osobą i uważałem, że odmawianie, asertywność jest zła, że nie wolno mówić ludziom nie, bo się obrażą. A dzisiaj, jeśli wiem, co chcę robić, to po prostu odmawiam spotkań biznesowych, które proponowane mi są. No wczoraj miałem dwie propozycje umówienia się na konkretną kawę biznesową i powiedziałem wprost, że bardzo dziękuję, że trzymam kciuki za tą osobę, ale nie pojadę na tą kawę, bo jestem skupiony na jednym biznesie i wiem, co mam robić i szkoda mi po prostu tych 2-3 godzin, żeby jechać i rozmawiać, słuchać o jakimś biznesie. Także to jest też istotne otoczenie. Co dalej w kwestii dochodzenia do milionerstwa? Think big, czyli stare amerykańskie powiedzenie. Mi się zawsze ono kojarzy z Donaldem Trumpem, bo on jednak robił bardzo duże miliardowe biznesy wręcz, później też bankrutował miliardowo, ale myśląc na mega wysoką skalę, wielką skalę, globalną skalę, nawet jeśli jesteś z małego miasteczka, to możesz działać na cały świat. Masz przecież w telefonie internet i możesz tak naprawdę robić biznes internetowy, sprzedając nawet nie swoje produkty, więc myśl tak naprawdę na bardzo dużą skalę, na ogromną, na globalną. Często ktoś mówi, ja chcę założyć biznes, chcę, żeby to był jakiś mały sklepik gdzieś na rogu w jakiejś małej wiosce. I taki mały sklepik często zostanie właśnie wygryziony przez dużą konkurencję, przez często korporację międzynarodową, więc tak bym nie myślał. Myślałbym, żeby rozwijać, żeby być pośrednikiem, żeby dawać prowizyjne produkty, żeby sprzedawać produkty kogoś za dużą prowizję, żeby można było ich sprzedać setki tych produktów, także myśl na dużą skalę. Dziel się z ludźmi, myśl, jak ludzie Ci mogą pomóc i tak naprawdę tutaj o to w tym chodzi. Co dalej? Podejście do pieniędzy. Też zadaj sobie pytanie, jakie masz podejście do pieniędzy. Czy masz takie podejście, że pieniądze robią pieniądze, że pieniądze są tylko jakby takim narzędziem do zarabiania pieniędzy, czy pieniądze są po to, żeby dawać Ci szczęście i żeby je wydawać? Ja uważam, że tak pół na pół, ale zarobione pieniądze nie powinny być wydawane, tylko powinny być konsumowane w nagrodę z 10-20%, a reszta powinna być reinwestowana. Pytanie, jakie masz tak naprawdę nawyki finansowe, tak bym powiedział, z domu wyniesione, bo często jakby nie wiemy, jesteśmy nauczeni, że rodzice, że może babcia, że oni zawsze tak robili, to znaczy, że tak jest dobrze. I sami jakby nie sprawdzamy, czy to, co wynieśliśmy z domu, z rodzinnego, czy ze swojego środowiska, działa w tym, co chcemy zrobić, więc warto, żeby też na tym punkcie się skupić. Nie będę go rozwijał, bo to jest, myślę, kolejne pół godziny.
ryzyko to też istotna rzecz. Ryzyko i strach to są dwie rzeczy, które są, myślę, istotne, bo jeśli chcesz osiągnąć coś więcej, czyli jesteś w punkcie jednym i chcesz przeskoczyć do drugiego, no to jest po środku jakaś droga i trzeba tak naprawdę ją pokonać, no i jest jakaś cena, którą trzeba tutaj zapłacić. W biznesie trzeba ryzykować. Wielu ludzi się boi ryzykować. Do mnie non-stop zgłaszają się inwestorzy. W tamtym tygodniu miałem 2 czy 3, którzy się zgłosili. No w ciągu miesiąca co najmniej 10-15 osób się zgłasza, którzy mają pieniądze i piszą: Grzegorz, mam pieniądze, zarobiłem z etatu, czy wróciłem z Wielkiej Brytanii, z Niemiec, mam pieniądze, nie wiem co zrobić. Ci ludzie nie mają wiedzy, więc to jest nic złego. Oni pytają kogoś, kto jest dla nich jakby inspiracją i wiedzą, że może jakby pomóc. Ale co się później dzieje? Podam Ci jeden przykład. Jedna osoba chciała zainwestować, spotkałem się z nią i ta osoba po wysłuchaniu, że wszystko jakby jest ok, że możemy działać już od jutra, chyba się wystraszyła. Czyli tam był ten strach. Ta osoba już nie odpisuje na SMS-y, nie odzwania, więc jakby tutaj widzisz, że no trzeba podjąć ryzyko. Ma się pieniądze, często się jest do nich przywiązanych, ale trzeba część pieniędzy zainwestować, jeśli chcesz ich mieć więcej. No, nie da się jakby inaczej. Więc jakby kwestia, jak zostać milionerem, bardzo pokrótce, naprawdę bardzo pokrótce Ci to powiedziałem, bo myślę, że to jest temat głęboki, wielki i fajnie jakby do niego wracać i jeszcze go szlifować. Ok, lecimy dalej. Drugie pytanie zadane tutaj. Kim jest rentier? Kim jest rentier? No, jak ktoś nie słyszał słowa rentier, to może mu się wydawać, że rentier to ktoś, to sąsiad spod dwójki, który odbiera rentę. No ale nie jest tak. Nie jest tak. Fajnie by było, gdyby można było mieć taką rentę, która jakby jest mądrze zarobiona. Wiemy, że my młodzi emerytury najprawdopodobniej mieć nie będziemy. Z rentą to nikomu nie życzę, bo to zdrowotna najczęściej. Także dobra, kim jest rentier? Rentier, jak ja to rozumiem, rentier to jest osoba, która zrobiła pracę, zrobiła biznes, kupiła nieruchomość, zrobiła coś, co sprawia, że do jego portfela płyną pieniądze, tak zwane pasywne. Tak to ładnie ktoś kiedyś nazwał. Jednak mówi się często, że 100% takiego pasywnego dochodu nie ma. Ale załóżmy, że to jest pasywny dochód, czyli praktycznie wcale tam nie trzeba działać. Może raz na jakiś czas. Czyli ktoś sobie kupił jakąś nieruchomość, może ktoś zbudował jakiś biznes, może napisał książkę, może wydał płytę, bo pięknie śpiewa i nagrał piosenkę i ona się cały czas sprzedaje. Albo są jakieś prawa właśnie do Twoich, nie wiem, wierszy i ktoś je sprzedaje do Azji i Ty cały czas dostajesz pieniądze, bo przecież cały czas je drukują. Jakkolwiek tych możliwości stworzenia czegoś, czy kupienia czegoś, czy zrobienia biznesu, z którego dostajesz pieniądze, jest mega dużo przykładów, ale rentier to właśnie osoba, która stworzyła sobie dochód, który mu wystarcza, żeby pokryć na przykład te podstawowe rachunki. I wcale nie chodzi tu o bardzo duże kwoty. Ktoś ma 100 000 dochodu miesięcznie takiego z nieruchomości. Nie. Ja uważam, że ktoś, kto stworzył sobie mały nawet dochód, nawet 2000 zł miesięcznie, załóżmy, miał w domu garaż, gdzie były stare graty, może samochód niepotrzebnie tam stał jakiś stary. Można to przecież wszystko wyremontować i zrobić tam sklep, który wynajmiesz za 1500, czy fryzjera, którego wynajmiesz za 2000 zł. I w garażu, który generował zero, już teraz jest dochód pasywny, bo jest to raz zrobione i osoba, która się tam wprowadziła, czy firma płaci Ci miesięcznie za to, że może robić biznes w Twoim lokalu. Przykładów jest tutaj również bardzo dużo, możemy o nich kiedyś porozmawiać, ale myślę, że taka odpowiedź nam tutaj wystarczy. Ważne, żebyś zrozumiał, że to dla Ciebie ta kwota tego dochodu pasywnego ma być wystarczająca. Nie porównuj się z innymi, że ten ma 5000 dochodu, ten 50, a ten 500, bo tak naprawdę każdy zaczyna z innego miejsca i też każdy ma inne narzędzia. To nie jest prawda, że wszyscy mają równy start, bo nie mają, bo jedni mają rodziców, inni mają finanse, inni pochodzą z bogatego domu i to wcale nie oznacza, że ci, którzy są z bogatego domu, mają łatwiej, bo często te bananowe dzieci, jak się mówi na te dzieci, które mają mnóstwo pieniędzy, a nie mają umiejętności, uważam, że mają trudniej, ale generalnie na pewno nie każdy ma równy start, więc zrób sobie tak, że ten dochód pasywny, rentierski, jeśli Cię interesuje, dopasuj go po prostu do Twoich potrzeb i buduj tak biznes czy swoje jakby otoczenie, żeby ten dochód pasywny, nawet mały na początek się pojawił jak najszybciej. Nawet na przykład z garażu, tak mi wpadło. Kup sobie garaż albo wyremontuj stary garaż i wynajmij go za 200 czy 300 zł i już masz 300 zł miesięcznie z raz wykonanej pracy. Ok, trzecie pytanie. Ile masz pieniędzy? Kuszu, ile masz pieniędzy? Kto tu taki ciekawski jest? No dobrze, jak już taki ciekawski, no to dobra, lecimy. Jak się zgodziłem na pytania, no to teraz muszę wziąć całą odpowiedzialność. Teraz dopiero będzie 100, 200, 220, 245. To wszystko, co mam, także co zrobić?
skarbówka. Lecimy dalej. A jak zrobiłeś swoje pierwsze pieniądze? Jak zrobiłeś pierwsze pieniądze? Tutaj sobie tak troszkę pamięcią wracam. Był etat, był biznes, ale może wrócę jeszcze wcześniej. To, co pamiętam, to była sprzedaż na targu z tatą. Wtedy miałem może 5, może 6 lat, już dokładnie tego nie pamiętam, ale pamiętam targ, stary targ wielki w centrum miasta, w moim mieście, gdzie sprzedawali wszyscy i wszystko. Byli nawet, mówiło się, że jedzie się na targ do ruskich, nie wiem czy pamiętacie, tam się kupowało po prostu wszystko, od cebuli, dywanów, jakiejś elektroniki, po książki. My sprzedawaliśmy jakieś po prostu rzeczy, już nie pamiętam, jakieś książki, jakieś płyty, coś, co leżało w garażu czy w domu i nie było potrzebne. Więc to były pierwsze moje zarobione pieniądze. Później zarabialiśmy na wielu innych rzeczach, między innymi na sprzedaży. W sumie to nawet nie była sprzedaż, ale zobacz, wszędzie się pojawia sprzedaż, bo nawet jak jakaś jest wymiana jakiegoś towaru, no to ktoś musi od Ciebie kupić tą historię, że ta wymiana jest dobra dla niego i musi dać Ci pieniądze lub coś, co Ty później finalnie na pieniądze wymienisz. Więc jeszcze do sprzedaży dzisiaj wrócimy. Drugą rzeczą była taka akcja, która się nazywała Paragoniarze. Nawet w gazecie nas opisali. W pewnym dużym centrum handlowym, w jednej sieci, przy zakupach, już nie pamiętam, 150 zł jak klient robił, to dostawał chyba naklejkę. Często tak jest, że dostaje się naklejkę, zbierasz później tych 6 naklejek i za 6 naklejek odbierasz w punkcie informacyjnym bon do wykorzystania na zakupy. I to był chyba bon na 40 zł, już nie pamiętam. No i myśmy tak robili, że zbieraliśmy te paragony. Chyba naklejek nie było już, nie pamiętam dokładnie, ale chyba musieliśmy mieć 6 tych paragonów powyżej tej kwoty, albo te naklejki już od tych ludzi jeszcze mieliśmy brać. Nie pamiętam szczegółów, ale myśmy później całym tym jakby plikiem paragonów szli do tego punktu, wymienialiśmy to na te bony, na zakupy, szliśmy do sklepu, nie kupowaliśmy zakupów, bo one nam nie były potrzebne, ale wymienialiśmy te bony na gotówkę u klientów, którzy mieli pełne kosze zakupów. No i później z tą kasą zadowoleni kończyliśmy dzień. Dniówka to było 300, nawet czasami 400 zł w wieku tam 14 czy 15 lat, więc takie były początki i później było kilkanaście etatów, gdzie liczyłem na to, że będą duże pieniądze na każdym kolejnym etacie. Tak nie było, więc w 2009 założyłem swój pierwszy biznes. Po drodze też zbankrutowałem raz. No i generalnie jestem dzisiaj w tym miejscu, w którym jestem. Więc tak też ogólnie myślę, że kiedyś, jak ktoś zapyta, to możemy o tym porozmawiać bardziej szczegółowo. Pytanie następne, już to 5. Skąd wziąć pieniądze na start? Tak jest zadane pytanie, więc chyba domyślam się, że na start biznesu, na start firmy, jakiejś działalności. No nie polecam kredytowania się, tak bym powiedział. Pożyczanie może, ale zaraz do tego wrócę. Nie polecam brania kredytów, czyli zadłużania się na sam początek, bo też nie każdy nadaje się do biznesu, więc jak ktoś się zadłuży, a później mu ten biznes po prostu nie wyjdzie i ktoś nie będzie chciał tego biznesu robić, bo stwierdzi, że biznes nie jest dla niego, no to co później z tym kredytem? Trzeba będzie się bujać i zwracać te pieniądze, no a są to często duże kwoty, więc co ja mogę poradzić? Na pewno mogę poradzić połączenie się inwestorów z pomysłodawcami, z kimś, kto chce robić biznes, a nie ma pieniędzy i z kimś, kto ma pieniądze, a nie wie, co z nimi zrobić. I wbrew pozorom takich ludzi jest bardzo dużo. Tak jak wspomniałem ostatnio, przed chwilką, 2 pytania wcześniej, że ludzi, którzy zgłaszają się do mnie, jest bardzo dużo, którzy mają pieniądze. Więc na Twoim podwórku czy w Twoim mieście ludzi, którzy mają pieniądze, jest mnóstwo. Wystarczy tylko poszukać, wystarczy pójść na jakieś spotkanie jakiegoś klubu przedsiębiorczości, BNI, czy jakieś śniadania biznesowe, czy po prostu zapisać się na jakieś online spotkania, które na pewno są w Twoim mieście, spotkać się, zrobić sobie jakąś grupę mastermind, spotkać się z przedsiębiorcami, nawet zaproponować na swoim Facebooku, że stworzysz jakąś grupę mastermind, że szukasz inwestorów, ludzi przedsiębiorczych, którzy w danym mieście będą działać. Możesz stworzyć grupę na WhatsAppie i później poznać się, nawet w dzisiejszych czasach, kiedy teoretycznie spotykać się nie można, więc generalnie polecam szukać inwestorów, ludzi, którzy mają pieniądze, czy to Polaków, którzy zarobili na etacie i nie wiedzą, co z nimi zrobić, czy to ludzi, którzy wrócili z zagranicy i też chcą w coś w Polsce zainwestować, czy to starszych ludzi, którzy mają 60-70 lat i często mają mnóstwo pieniędzy i chcą też młodym pomóc, tylko nie wiedzą, w jaki sposób dotrzeć, więc generalnie warto, nawet w komentarzu, jeśli masz ochotę czy pieniądze, to napisz po prostu, że poszukujesz lub masz pieniądze i szukasz kogoś, kto wejdzie z Tobą w jakiś biznes. Ja bym tak naprawdę poszedł w tym kierunku i łączyłbym inwestorów po prostu z Tobą. Ja tak korzystam z wielu pieniędzy, które są na rynku, no i generalnie nigdy nie poszedłem do banku powiedzieć, słuchajcie, mam biznes, nie mam za co go zrobić, dajcie mi kredyt. Nie, tego nie zrobiłem. Brałem kiedyś dotację, której nie polecam, bo dotacja jest bezzwrotna, przynajmniej tą, którą ja miałem i ją się za bardzo łatwo wydawało, więc nie miałem jakby na końcu głowy tego, że trzeba to zwrócić i trzeba bardzo mądrze z tym zarządzać. Co prawda nie zarządzałem bardzo źle, ale uważam, że mógłbym lepiej, więc zdecydowanie polecam bardziej inwestorów.
W co inwestujesz? Pytanie numer 6. Też takie bardzo otwarte. W co inwestuję? Jak widzisz dzisiaj, zainwestowaliśmy też w studio, w nowy sprzęt, w nowy dźwięk, w nowy aparat, więc to są inwestycje, które robimy, żeby dawać wartość. Dla mnie inwestycją jest również nauka. Nauka moja i nauka Twoja. Chciałbym rozwijać właśnie taką społeczność i jeśli chociaż jedną osobę zainspiruję do działania, do zmiany swojego życia, do zmiany swoich nawyków finansowych, do zarabiania większych pieniędzy, do przedsiębiorczości, to będę to robił. Więc inwestycja moja ostatnia to jest właśnie w sprzęt do nagrywania i chciałbym, żeby ten kanał był coraz lepszy, żeby była coraz większa wiedza, żeby byli eksperci, od których ja się również uczę, bo jest wiele filmów na moim kanale, gdzie są eksperci w dziedzinach, których ja wiem bardzo mało i tego nie ukrywam. Zresztą kryptowaluty czy metale to są rzeczy, których się dopiero totalnie uczę, więc to na pewno jest ta inwestycja. Druga inwestycja, inwestuję ostatnio w firmę swoją cały czas, mimo że w tamtym roku zainwestowałem bardzo, bardzo grubo, bo 6-cyfrowo i niestety wszystko się nie udało, ale cały czas inwestuję w swoją firmę, bo wierzę w to, co robię, wiem, co robię, rozumiem to, co robię i to jest też ważne. Mam jakby bardzo dobre kontakty i kontrakty z ludźmi, którzy działają po prostu na zaufaniu i tam jest bardzo duża szansa na działanie długoletnie. Jakby widzę ten horyzont długofalowo i chciałbym jakby tą firmę rozwijać. Co dalej? Inwestuję tak naprawdę również w inne rzeczy, ale już te, które rozumiem. Bo często ludzie mówią, zainwestujmy w Bitcoina, zainwestujmy w to, bo to rośnie. I często ludzie tego nie rozumieją, a tylko chcą inwestować dlatego, że jakby rynek o tym mówi, koledzy o tym krzyczą, Facebook gdzieś tam pokazuje reklamy, szkoleń, Forexa i tak dalej i mnóstwo ludzi traci, nie wszyscy. Kto nie traci? Ci, którzy rozumieją i ci, którzy mają cierpliwość. No i przede wszystkim inwestycja swoimi pieniędzmi, bo mnóstwo jest osób, które nie mają pieniędzy i oni potrzebują je zarobić dopiero, a oni inwestują, czyli inwestują najczęściej jedyne pieniądze, które mają lub te jakby 80% tego, co mają do przeżycia, tego, co mają na koncie. Mają, nie wiem, 30 000 nazbierane i nagle 20 000 biorą z tego i chcą zainwestować, bo ktoś im obiecał 40% jutro. Nie róbcie tak. Najpierw trzeba zarobić, a potem z zarobionych inwestować. Inwestuje się pieniądze, które tak naprawdę nie są potrzebne, które powinny jakby długo leżeć. Często też słyszę, że ktoś mówi, Grzegorz, no ale złoto to już jest drogie. Ale w złoto się nie inwestuje, żeby jutro wyciągnąć 3 razy więcej. Złoto jest tak naprawdę nośnikiem wartości i zamieniasz pieniądze, które są coraz mniej warte, w złoto, które warte będzie zawsze. I możesz je włożyć sobie do kieszeni, pojechać do Australii, sprzedać w banku czy w kantorze i będziesz miał wartość, bo to złoto jakby na całym świecie jest znane. Więc najważniejsza zasada, inwestowanie w wiedzę, uważam, inwestowanie w to, co rozumiemy. No i trzecia rzecz, myślę, że w relacje i w kontakty. W kontakty, bo w dzisiejszych czasach, kiedy widzisz, że jesteśmy trochę zamknięci, jakby trochę ograniczeni, to jeśli będziesz czekał na coś, co ktoś Ci pozwoli, no to nic się nie wydarzy. A jeśli będziesz działał, również internetowo czy telefonicznie, masz dzisiaj w telefonie cały internet, cały świat, więc jeśli stworzysz sobie grupę zamkniętą na Facebooku, na WhatsAppie, będziesz miał kontakty, będziesz z ludźmi się wymieniał informacjami, że Ty masz dostęp do tego czy do tamtego, to zbudujesz sobie grupę ludzi obok Ciebie, którzy będą z Tobą działać, którzy będą Ci dawali kontakty lub Ty będziesz im dawał kontakty i łącznie będziecie w sumie wspólnie zarabiać pieniądze. Więc myślę, że te 3 rzeczy są najważniejsze dla mnie, czyli inwestowanie w swoją firmę, inwestowanie w rzeczy, które rozumiesz, jeśli chodzi o inne, inwestowanie też w wiedzę, moją i swoją. Akurat ja, jak widzisz, trochę produkuję, nie tylko konsumuję, no i inwestowanie w kontakty. Także te 3 rzeczy. 7 pytanie. Jakie mam 3 wskazówki dla młodych? No właśnie, dla młodych. Czuję się staro, skoro już mam doradzać, ale pokolenie Z, czyli ludzie, którzy się urodzili i mają dzisiaj 20 lat, tak chyba, no to wiadomo, że oni urodzili się w takim świecie, gdzie już wiedzą, że od zawsze wszystko było, można by powiedzieć, te internetowe rzeczy, czyli internet zawsze był, Facebook był, wszystkie te nowe technologie dla nich są jakby normalne. Oni nie rozumieją, że kiedyś internetu nie było, więc tym bardziej uważam, że ci młodzi nie powinni się dziwić, że że wszystko jest jakby w chmurze, tak? Często Cezary Graf o tym mówi, że cały świat jest w chmurze i to zmierza jeszcze bardziej do tego. Więc Wy młodzi uważam, że macie nawet przewagę, że macie jakby przyklejony ten telefon do ręki. Tylko teraz pytanie, jak Wy to wykorzystacie? Jak wykorzystać to, że urodziłeś się w tych, uważam, dobrych czasach,
Zwróć uwagę, ile my mamy dzisiaj sprzętu, który da się kupić naprawdę za niewielkie pieniądze, da się nagrywać telefonem, który możesz wziąć w abonamencie lub wezmą Ci rodzice i to jest czasami 100 zł miesięcznie. Jesteś w stanie nagrywać genialnej jakości filmy, produkcje, zrobić zdjęcia i już tak naprawdę zarabiać nawet na Twojej wiedzy, którą masz. Jeśli nie masz, to się jej wystarczy nauczyć, ale wracając do tego, masz cały świat w telefonie, więc uważam, że 3 rzeczy, które młodzi powinni wiedzieć, żeby zarabiać pieniądze i się rozwijać w dzisiejszych czy jutrzejszych czasach, obojętnie, to są na tyle uniwersalne rzeczy. Pierwsza to jest sprzedaż. Jeśli chcesz zarabiać pieniądze, to musisz sprzedawać. Jeśli mi powiesz, Grzegorz, że ja nie chcę być sprzedawcą, nie chcę latać po domach czy tam po blokach z czymś, nie o to chodzi. Zadaj sobie pytanie, kto nie sprzedaje w życiu, w biznesie, nie wiem, wszędzie, w show biznesie. Każdy musi sprzedać. Jeden sprzedaje produkty, inny sprzedaje wizję, trzeci sprzedaje siebie, czyli na przykład swoją twarz, jeśli jest aktorem, modelem czy modelką. Każdy sprzedaje. Sportowiec też sprzedaje siebie, swoje nazwisko. Robert Lewandowski sprzedaje swoje całe nazwisko, czyli musi pracować na to, żeby przyszli do niego reklamodawcy. Czyli on musi przekonać te bogate firmy, te firmy, korporacje, żeby one na jego koszulce, czy na jego czapeczce, czy na jego w ogóle gdzieś tam w samochodzie umieściły reklamę, bo chcą, żeby to Robert właśnie reklamował ich firmę, żeby to on był ich twarzą, żeby oni go ubrali w taki czy inny dres, czy dali mu taki czy taki zegarek, czy telefon. Więc on jest samą marką sobie i on pracuje na swoje nazwisko, więc on sprzedaje Roberta Lewandowskiego, Ty sprzedajesz swoje nazwisko, więc budując markę, budujesz swoją markę, także sprzedaż, obojętnie czego. Jeśli niczego nie masz i nie masz żadnych swoich produktów, które sprzedajesz, to możesz je stworzyć w internecie i sprzedawać wiedzę, na przykład e-booki albo jakieś filmy wideo lub całą jakąś akademię wiedzy, albo możesz sprzedawać produkty, które już są. Możesz sprzedawać książki, jak ktoś je stworzył. Przecież możesz kupić od producenta taniej książki i później sprzedawać je z marżą, stworzyć sobie stronę, link partnerski, cokolwiek. Więc pierwsza rzecz to jest sprzedaż. Albo zacznij sprzedawać, żeby zarabiać, albo się naucz tej sprzedaży, bo ona przez całe życie będzie Ci towarzyszyć. Druga rzecz to edukacja i w zasadzie znowu możemy wrócić do książek, jak przy sprzedaży mówiłem, że można sprzedawać książki na przykład, jeśli nie ma się swoich produktów i edukacja. Dlaczego edukacja? No, w szkole nie nauczono mnie biznesu, jest taka świetna książka i mnie też nie nauczono biznesu. Ciebie najprawdopodobniej też. Ale jeśli jesteś młodą osobą, no to albo skończyłeś szkołę niedawno, albo tak naprawdę jesteś jeszcze w trakcie, może na jakichś studiach i widzisz, jaka tam jest wiedza. Więc ja nie oceniam tego, czy studia są potrzebne, czy nie, ale generalnie uczyć się trzeba. I to, co potrzebujesz się uczyć, no to właśnie jest w książkach. Pamiętaj, że wszystkie problemy świata już zostały opisane. Może 99,9% problemów, bo ludzie już podobne problemy mieli, więc polecam uczyć się i edukować. Czyli pierwsza rzecz to jest sprzedaż, druga to jest edukacja. Oczywiście nie muszą to być książki, mogą to być kursy, mogą to być spotkania z mądrzejszymi ludźmi od Ciebie, z kimś, kto tak naprawdę ma wiedzę w tym temacie, którego chcesz się uczyć, którego chcesz się edukować. Więc książki. No i trzecia rzecz to są kontakty, bardzo ważne. Myślę, że najważniejsze, bo jeśli nawet nauczysz się sprzedawać i będziesz dobrym sprzedawcą, będziesz mieć może nawet produkty do sprzedaży, no to pytanie, komu je będziesz sprzedawać, jeśli nie będziesz mieć kontaktów, jeśli ludzie nie będą Cię lubić, jeśli nie będziesz w żadnych grupach, jeśli nikt nie będzie wiedzieć, że Ty masz dany produkt, czy daną umiejętność, czy daną usługę do sprzedaży, do zaoferowania. Jeśli nikt tego nie będzie wiedzieć, no to nie będzie klientów. Także kontakty. W dzisiejszych czasach szczególnie trzeba dbać o to, aby tą jakby swoją bazę klientów sobie samemu robić, no bo możesz wziąć książkę telefoniczną, pójść gdzieś po prostu na rynek i sprzedawać ludziom, ale tak jest zdecydowanie trudniej. Łatwiej sprzedaje się komuś lub kupuje się od kogoś, kogo się zna, komu się ufa i pewnie się z tym zgodzisz. Ja tak mam, więc dlatego buduję relacje, inwestuję w relacje, inwestuję w spotkania, inwestuję w pytania do właścicieli firm, jak ja mogę im pomóc bardziej. Często zadaję pytanie, co by się musiało stać, żebym robił większy biznes z daną firmą, albo jak moja usługa mogłaby być ulepszona w następnym roku, żebym mógł wystawiać większą fakturę lub wystawić wyższą kwotę za daną usługę. Zadaję wprost pytanie, co mogłoby się Pani kierownik, co musiałoby się wydarzyć, albo co mógłbym dołożyć do swoich działań, żeby ta usługa była droższa, żebyście mi więcej zapłacili, albo które działania, za które płacicie innym firmom, mogę ja robić również dla nas, skoro współpracujemy na takim dobrym poziomie i na fajnym zaufaniu.
wprost rozmawiać, ale te kontakty trzeba mieć. Najpierw trzeba je wypracować. Także bywaj w miejscach, gdzie spotykają się przedsiębiorcy, jeździ na śniadania biznesowe, są takie BNI na przykład, bardzo znane w Polsce, jest klub przedsiębiorczości, jest mnóstwo innych miejsc, również internetowych, spotkań na Skype'ie, na Zoomie, czy grup zamkniętych na Facebooku, gdzie Ty się pojawisz i będziesz pokazywał, że masz wiedzę albo chociaż chęci do nauki, to ludzie będą do Ciebie przychodzić, będą Ci odpowiadać na komentarze, dostaniesz numer telefonu, stworzysz sobie nawet masterminda, czyli taką grupę zamkniętą, gdzie będziecie mogli w grupie, nie wiem, małych 3, 4, 5 osób maksymalnie spotykać się chociaż raz w tygodniu na godzinę i jakoś wspólnie rozmawiać nad danym problemem, danym pomysłem, dogadywać się, czy coś wspólnie możecie zrobić, czy może ktoś potrzebuje pieniędzy, a może ktoś jest inwestorem, a może ktoś ma coś, co Ty potrzebujesz, a nie dowiesz się, jeśli o to nie zapytasz. Także bardzo dobre kontakty, relacje z tymi ludźmi, zaufanie i taki, bym powiedział, mindset robienia biznesu długofalowego przez wiele lat. Jeśli oni to zobaczą, jeśli to zakomunikujesz, to oni będą chcieli z Tobą działać, bo ja tak z takimi ludźmi działać chcę. Z takimi, z którymi nawet zarobię mniej, ale zarobię wielokrotnie, niż z takimi, którzy obiecują złote góry, ale jutro już telefonu nie odbierają. Także 3 rzeczy: sprzedaż, edukacja i kontakty. To na pewno jest, myślę, złoto. Jak się nauczysz tego, to obojętnie w jakim miejscu na świecie nie będziesz, to po prostu dasz sobie radę. Ok, to było ostatnie pytanie, 7 już. Na dole pod filmem jest link do wydawnictwa Expertia, gdzie możesz zakupić sobie książki, nawet jedną zainwestować i zobacz, jak to są małe inwestycje, często mniej niż 50 zł, czyli często mniej niż jakiś obiad, a tu jest wiedza często milionerów lub miliarderów nawet. Pierwszą książkę z góry, którą widzę, to jest Lech Kaniuk. To jest były właściciel Pizza Portal. Sprzedał tą firmę za grube pieniądze. Kolejną książkę, która tu leży, to jest Biblia Inwestowania, gdzie 13 osób podzieliło się swoim pomysłem na inwestycje pieniędzy. Bardzo, bardzo fajna i jest w tym linku na dole. Jest też książka, w tym linku na dole są 3 z tych, które tutaj mam. Jest tu więcej ciekawych i świetnych książek, między innymi Historia IKEA, czyli właściciela Kamprada, który stworzył sieć IKEA, którą przecież każdy zna. Jest Imperium Big Maca. No mnóstwo książek, pełno wiedzy. Możesz, kupując jedną książkę, dowiedzieć się w zasadzie, jak powstała IKEA, jak powstał Big Mac, McDonald's, przepraszam. Umysł miliardera to jest kolejna książka Rafaela Badziaga, Polaka, który stworzył wywiady, przeprowadził 21, jak dobrze pamiętam, wywiadów z miliarderami, najbogatszymi ludźmi na świecie, miliarderami dolarowymi. Jeździł po całym świecie, trwało to kilka lat, nie chciano go wpuścić na te wywiady, to było bardzo trudne, no bo wyobraź sobie, że przyjeżdża jakiś Polak i mówi: ja chcę z panem, z miliarderem dolarowym, który ma ileś tam firm, przeprowadzić wywiad, po prostu do mojej książki. No na pewno się nie zgadzali i trwało to wiele lat, ale polecam, świetna pozycja, więc na dole jest link, zachęcam do zrobienia sobie prezentu na Nowy Rok i nie tylko kupienia, ale przede wszystkim przepracowania tej książki. Nie kupuj 10, kup sobie jedną i przeczytaj ją w ciągu miesiąca, robiąc notatki, zaznaczając najważniejsze miejsca, odginając strony, gdzie jest coś, co jesteś w stanie wdrożyć i przede wszystkim wdrażanie. Czyli nawet przez pierwszy miesiąc, jeśli czytasz mało lub w ogóle, czytasz bardzo wolno, pierwszy miesiąc czytanie, zaznaczanie, a drugi wdrażanie. Niech to będzie dla Ciebie poradnik. Obojętnie, która z tych książek, sprawdź sobie, które są dla Ciebie. Nie musisz z linka kupować. Jeśli masz jakieś miejsce, gdzie jest książka, która dotyczy Twojej branży, Twojego biznesu, to kup tam, ale kup i się edukuj. To jest bardzo ważne. I konkurs. Najważniejsze na koniec. Konkurs chciałbym, żebyś w komentarzu zostawił odpowiedź na pytanie, a pytanie brzmi tak: jaką masz radę, żeby zarabiać po prostu więcej pieniędzy? Także przemyśl, napisz mądry komentarz dla innych po prostu, bo Ty już wiesz, jeśli napiszesz, to Ty już to znasz najprawdopodobniej. Napisz dla innych, zainspiruj kogoś, tu będzie mnóstwo komentarzy, przeczytasz komentarze ludzi z całej Polski, ale nie tylko, bo mnóstwo osób, które ogląda moje filmy, to są ludzie z zagranicy, nie tylko z Anglii, z Niemiec, ale też ze Stanów. Także to są ludzie, którzy żyją w różnych środowiskach, mają różnych znajomych na całym świecie, więc myślę, że warto napisać komentarz. Tym bardziej warto, bo przygotowałem genialne nagrody super wartości. I to są 3 nagrody dla osób, które napiszą komentarz, który uznam, że jest najbardziej wartościowy. No i nagrodą są też świetne, wspaniałe długopisy agenta specjalnego. Robią tak. Potrafią pisać. Są specjalne chińskie. Przyjechały koleją transsyberyjską, więc agent specjalny, grawer. I tu są jeszcze moje odciski palców, także wartość ma to naprawdę super dużą.
Także dziękuję bardzo. To była pierwsza część, myślę, takiego Q&A w nowych warunkach, jak widzisz, w nowym studiu, z nowym sprzętem, więc mam nadzieję, że Ci się podobało. Napisz, jak Ci się podoba jakość, jak Ci się podoba content, jak Ci się podoba pomysł w ogóle na nagrywanie czegoś takiego. W nowym roku nowi goście będą oczywiście na kanale. Już mamy kilka terminów zaklepanych. Myślę, że pozytywnie się zdziwisz. Ja również, bo są to ludzie z dużą wiedzą. Często wiedzą takiej, której ja nie będę miał, myślę, przez kilka najbliższych lat, więc bardzo chętnie się spotykam, żeby się też uczyć, edukować. Także czekaj na kolejne wywiady. Jeśli nie masz subskrypcji, to pamiętaj, pod spodem kliknij sobie subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych filmów. No i zapraszam do komentowania, bo konkurs i super nagrody czekają. Także dzięki, do zobaczenia.